Bạn dân bắt đầu là nền tỷ thoại một cung bằng ấy. Để chứ này chỉ là muốn chăm sóc, chăm riêng xuống. Đó là lúc bằng ôn để mình vô tâm miên nơi tỷ ní. Còn đối chiếc bằng ôn để mình vô tâm miên nơi tạm bằng đánh online phong đại. Nông sạch đầy xa lãnh này Phật Christ. Bạn tốt từ tiết xong bằng ôn bạn xung phụng chất tư thang chung mừng nhóm đảm bày nâng bảo cảm với tỷ thoại một cung bằng. เอาประวัติดานในยังขยมได้คงในฐานสู่เอ่ยตุ้มกุมสมอปกุลตรงได้พระองค์บานปตุกอายุชีวิตยังขยมเอาบานเมียนโรหณ์มาดอลเปรนนี่ไอ้นี่จีกุลดอกทลายบ่บ่บ่บ่ได้ได้พระองค์บานปตีนมาดอลยังขยมโดยเช่นนี้ตุ้มกุมยังขยมส่งโจรมกราบถวายมกุมบ่บ่ในไอ้ตีบอร์สอร์บ่พองตรงโดยเช่นนี้ส่งเปรียบเงียนบอร์สอร์บ่พองตรงบานยังมกสันทัดเลยยังขยมต่างอักเนียจีพิเศษดอกลูกครู ដែលគាត់នឹងចែកចាយនៅព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនៅមលីខាងមុខនេះសូមឲ្យគាត់បានពេញដោយព្រះញាណបរិសុទ្ធហើយឲ្យបានសម្ដែងព្រះបន្ទូលទ្រង់តាមហេតុទីរបស់ផងទ្រង់ហើយទូមកគុំក៏សូមព្រះអង្គបានបើកទ្វារភ្នែករបស់យើងខ្ញុំឲ្យយើងខ្ញុំបានយល់នៅ នៅអ្វីដែលព្រះអង្គចង់មានព្រះបន្ទូលមកយើងខ្ញុំហើយសូមឲ្យបានសូមឲ្យយើងខ្ញុំបានយកទៅអនុវត្តក្នុងជីវិតរបស់ផងដែរហើយយើងខ្ញុំចេះធ្វើទីបន្ទាល់ថ្វាយដល់ទ្រង់ទូលមកគុំសូមនៅនៅព្រះនាមព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនបាទសូមឲ្យយើងបានសរសើរនឹងការព្រះអង្គជាមួយនឹងគ្នាបាននៅលេខ80 សភៅទំនុកនំកើងបាទព្រះយេស៊ូវទ្រង់សពគ្រប់ដល់ខ្ញុំ ตรงเทียงทั้งไงยงเจริญตรงเทียงเมตต์
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Sau một lúc bạn chuyển tôi chó bạn bình toàn tự tiết nhóm nâng tịch thân xâm rạp Pesca chuẩn đại quạt thuê Pesca cắm nơi bật tế Espanol bạn Espan sau một lúc bạn xâm rộng chất tịch thân chung nâng nhóm áo bảo vụ đà này dân nhóm đại cung nơi thân xua ơi tùm cung xông ô bà cung trung đại bóng bạn chặt nẹ chú rô bà trung bạn tự đoàn bật tế Spain, xong ao giờ ca nghe đại Pesca chun bàn chơi từ bầm rơi trung nơi tí nô xong ao kê bàn prai chết hay ao kê bàn từ tuôn trung tục chìa bà ông sông khuôn hay chìa bà ông chìa mà chạc đọc luôn phong đài hay tùm cung có xong bà ông cút cung đọc Pesca chun đại bàn thuê ca nơi tí nô ao quạt bàn bầm rơi bà ông đào miên bà sết thập hiệp hay tụm cung có nước chăm bị bất tích mai dương phong đấy để lấy niềm miền chung người riết bát đời covid 19 nó có xôm bà ông trung bà bà này đó là bà chí riêng rô bà trung để nơi tí nó hay xôm bà ông ca bia kì cực cực kìa có màu miền rô kia bà bà đó là kì lào hay xôm bà ông cầm chát nơi rô mê rô ni ở bàn vi niên từ hãy xong mọi dương bàn ruộng nước nông bà cún nâng sẽ kết đây mê ta cả nà rô bà phong trung tùm cung xóm đại nợ bình yên phong chạc bà Giê-xu Christ. Amen. Bạn bình tốt tiết xong mọi dương bàn xóa cung đoàn lô xí đá để con nâng lạc mọc chí riêng châm riêng bí xét thoại đọc bọng. Xong ọc cung bà ông chê mê chắc châm xong mọi châm riêng xua đoàn nẹ mặt đáy đại ọ chá nâng nông lô kê ni tương mô xong bà ông bà tiên bộ đoàn nẹ mặt đáy cụp cụp rù. สมพระองค์โปรดเตียนโปรดดอลเนี่ยมาได้กรุ่มๆคะนี้สมพระองค์โปรดเตียนโปรดดอลเนี่ยมาได้กรุ่มๆคะนี้เนี่ยมาได้มีเห็นคนรอบทุกข์ที่ทุกข์ทลายอึดอบประมา เนี่ยมาได้เมียนคนรอบทุกข์เจียทุกข์ไหลอัดอบประมาแต่ถึงปมสมานึงคนเปรียงลายหน้าตอบสนองมาได้มาได้ข้าเมียนเนี่ยหน้ารวยบานตอบสนองมาได้มาได้ข้าเมียนเนี่ยหน้ารวยบาน ตรงประดอลจีบันวิญญาณรวบเป็นในขนมองประหลาดตรงประดอลจีบันวิญญาณรวบเป็นในขนมองประหลาดปวดปวงเรียสาเอาอ้อยอาปลอดเตียนรูปกายรวมบ้าน ดอยสาคุณตรวงคุณตรวงดอตุงดอยป้าบมุงวงเวงขนมโลกคุณตรวงดอตุงดอยป้าบมุงวงเวงขนมโลกเปิดสายรกตรงตรงใต้ใต้ต้นมะฮกช่วยดองตรง ดอยกระไดเมตตาด้วยดองตรงสอบดอยกระไดเมตตาคุณเปรียงเยซูลัวเยิ้งดอยโปรเลียบวงเปรียโจรคุณเปรียงเยซูลัวเยิ้ง
យបដូរលាបងព្រះជួនគ្មាននាងណាឡើយអើយវល់ព្រះគុណទ្រង់ទូយើងសែនធ្ងន់ឲ្យរួចពីស្លាប់ទូយើងសែនធ្ងន់ឲ្យរួចពីស្លាប់ទ្រង់ផ្ដល់ជីវិតវិញ្ញាណរស់ពេញនៅក្នុងអង្គប្រានទ្រង់ផ្ដល់ជីវិតវិញ្ញាណរស់ពេញនៅក្នុងអង្គប្រានពុទ្ធពងរក្សាឲ្យអាហាប្រទៀនរូបកាយរំបានដោយសារគុណទ្រង់រូបកាយរំបានដោយសារគុណទ្រង់គុណទ្រង់ដោះទុក្ខដោយបាបនាំមុខបងវែងក្នុងលោកគុណទ្រង់ដោះទុក្ខដោយបាបនាំមុខបងវែងក្នុងលោកពេលស្រែករកទ្រង់ទ្រង់តែងតែទូតមកទួយដងទុំសោកដោយក្តីមេត្តាទួយដងទុំសោកដោយក្តីមេត្តាគុណព្រះយេស៊ូវលួយើងដោយបដូរលាបងព្រះជួនគុណព្រះយេស៊ូវលួយើងដោយបដូរលាបងព្រះជួនមានអ្នកណាឡើយអើយវល់ព្រះគុណទ្រង់ទូយើងសែនធ្ងន់ឲ្យរួចពីស្លាប់ទូយើងសែនធ្ងន់ឲ្យរួចពីស្លាប់សូមអរព្រះគុណព្រះអង្គជាម្ចាស់សូមព្រះអង្គប្រទានពរដល់អ្នកម្ដាយក្នុងពិភពលោកទាំងមូលអរគុណព្រះអង្គអេមែនបាទហើយអរគុណសូមបងប្រទានពរហើយបន្តទៀតយើងមានចម្រៀងពិសេសមួយទៀតបងថឹងគាត់នឹងច្រៀងបបាត់បាទសូមអញ្ជើញខ្ញុំសូមច្រៀងជាបបាត់ក្រោយដំណើរជាថាជឿព្រះនឹងស្ដាយក្រោយឡើយអរគុណបងដែលធ្លាប់គិតទេថានឹងទទួលជាព្រះយេស៊ូវ
chồng nấu đêm mang ruồi vân và luôn đeo dây chân bao cờ Happy Mother's Day. Ngày này cứ chia ngày mặt đài vì xe hơi có xâm khăn đài và này thà mặt đài cứ chia chùm này giang vì xe nơi khả nông bộ chân nông rồi bỏ phong bệnh phong đài xông cổ rục chế điệp xua tương ọc kênh nhưng nâng an bệnh bình tù phong xa lây chá lón nơi khả nông bệnh phong phí niên Esther dân phụ phí ខ 8 ដល់ខ 18យើងនឹងអានឆ្លៃឆ្លងគ្នាចាកំពីនាងអេសទើចំពោះ 2 ខ 8ដូច្នេះកាលគេបានប្រកាសប្រាប់ព្រះរាជអង្ការនឹងច្បាប់របស់ស្ដេចហើយបានប្រមូលស្រីក្រមុំជាច្រើនមកឯស៊ូសានជាក្រុងលួងរបស់ប្រគល់ក្រោមអំណាចហេកាយនោះគេក៏នាំយកអេសទើទៅក្នុងដំណាក់ស្ដេច ប្រគល់ក្រោមអំណាចហេកាយជាអ្នករក្សាពួកស្រីស្រីដែរខ 9 នាងជាទីពេញចិត្តដល់គាត់ណាស់គាត់ក៏សម្ដែងសេចក្តីសប្បុរសដល់នាងក៏ប្រញាប់នឹងចែកគ្រឿងសម្រាប់ឲ្យនាងជម្រះខ្លួននិងប្រដាប់តែងកាយដែលជាចំណែករបស់នាងព្រមទាំងយកស្រ្តីក្រមុំ 7ព្រះរាជដំណាក់មកឲ្យបំរើនាងហើយគាត់ក៏ផ្លាស់នាងនិងស្រីបំរើទាំងនោះឲ្យទៅនៅក្នុងបន្ទប់ល្អបំផុតក្នុងមន្ទីរពួកស្រីស្រីខ 10 អេសទើនាងមិនបានប្រាប់ឲ្យអ្នកណាដឹងថាគ្រួនឹងចំនួនវងរបស់នាងជាសះអ្វីទេត្បិតម៉ាដេកាយបានហាមិនឲ្យនាងប្រាប់ដល់គេដឹងឡើយខ 11 ឯម៉ាដេកាយគាត់ក៏តែងដើរទៅមកនៅមុខទីធ្លាមន្ទីរពួកស្រីស្រីជារាល់ថ្ងៃដើម្បីឲ្យដឹងជាអេសធើជាយ៉ាងណាហើយនឹងបានទៅជាអ្វី ខ 12 រីឯតាមទំនៀមពួកស្រីស្រីនោះពេលដែលជម្រះខ្លួនត្រូវអស់រវាង 12 ខែគឺ 6 ខែដោយប្រេងលវីងទេស ហើយ 6 ខែដោយគ្រឿងក្រអូបផ្សេងផ្សេងព្រមទាំងគ្រឿងអ្វីៗដែលសម្រាប់ឲ្យពួកស្រីស្រីបានស្អាតបរិសុទ្ធផងដូច្នេះក្រោយដែលគេបានធ្វើដល់នាងទាំងនោះតាមទំនៀមហើយពេលដែលនាងណាចូលត្រូវចូលទៅឯស្ដេចអហាសរុសបានមកដល់ ខ 13នោះនាងបានចូលទៅឯស្ដេច បែបយ៉ាងនេះឯងគឺអ្វីៗដែលនាងប្រាថ្នាចង់បាននោះក៏បានបើកឲ្យនាងដើម្បីនឹងយកពីមន្ទីរពួកស្រីស្រីទៅឯដំណាក់ស្ដេច ខ 14 នៅពេលល្ងាចនាងបានចេញទៅហើយដល់ព្រឹកឡើងនាងវិលមកវិញចូលក្នុងមន្ទីរទី2របស់ពួកស្រីស្រីនៅក្រោមអំណាចស្អាកាស ជាភ្នាក់ងាររបស់ស្ដេចដែលរសារពួកស្រីអ្នកម្នាងនាងនោះលែងបានចូលទៅចំពោះស្ដេចទៀតហើយលើកតែស្ដេចទ្រង់សព្វព្រះទ័យនឹងនាងហើយហៅតាមឈ្មោះវិញ
khó đập rám. Ai Esther, con Abihel, chia mía rộp bó ma đi cái. Đã bàn dọc màu trình châm tục chia con khuôn. Cá đo bê đè niêng trời chô tư ai sạch. Núc niêng mình bàn xô mà vây krau bì rộp bó đè. Hê cái chia krom vẹn rộp bó sạch chia nẹ. Rẹ xa bụ xây xây bàn oi nụ tê. Nói ô nẹ nà đại khơi niếng có bình chật nâng niềm. Khó đập ra mũi. Kế con nôm Esther cho tới thoai xây đạch ô hà sơ rốt. Nơi khăn ông bà riêng đâm nặng. Nơi khai tị đọc. Cứ chia khai bốc khăn ông chanam tì bàm bí này riêng trùng. Khó đập ra mũi. Xây đạch trùng có sơ lành Esther. Lơ chiêng sơ trây ai tiệt. Hãy niên tờ tua ban bệnh cun, nâng sức đầy bọc bàn nơi chấm buộc trống, lực chiêng buộc sầy cổ mông tiếng bần màn. Đó mà lấy ban chia trung bầm bẹp mà cột riêng, tăng niên làng chia à kẹo mà hai xây chùm nuốt vás thị. Khó đọc bầm bấy sau mình chuyên án rung khía, buộc sầy trung chụp liêng chia giang thống, đó ổ tiếng buộc nẹ chia bọc thiến, nâng buộc chùm nật trông tiếng ốc. Cứ chia ca chụp liêng rộ bỏ Esther. Trông cổ bọc ai mà núp nơi cục khai bàn chụp xâm rá. Hói trông đặt tiên tam sân thàn thạch. Cha xôm ọ cốn xôm bọn bàn chùm ra bộ bộ. Đang chùi đặc nòm dưỡng khăn ông ca riêng bệnh mặt tù ni. Bà xôm cổ rục chùi riêng xua bà đoàn tiết. Lúc nãy bọc ôn, đòi sức đầy sở lãnh. Nông bình yên bọc mặt chạc này dưỡng. Một nâng dưỡng bị chà ra nà bệnh bình tù rồi bọc phong bệnh. Và xôm chơi nhờ dưỡng xùm ruộng chất. Tư than xôm bọc bọc bị bệnh chưa mùi khả nìa. Và đâm bây xôm ông chùm ra nằm lắng. Hơi xôm ông chùi lực tất chất. Có đôi chì chùi bằng hát bằng riêng dưỡng khi ông tam về dưỡng bệnh bình tù nằm phong đài. Ông mà cha đo chìa prea này dân khí nhóm. Ông ơi, dân khí nhóm xung ô cun đo bà ông nà. Đè nữ bà lìa thằng ngày nì. Bà ông bàn bà tiên bà bò ở dân khí nhóm. Miên à phây ai kết sức. Chô mọc thoại bằng cung bà ông. Dân khí nhóm còn nực chăm bì. Bà tiếp xinh tiên chì tràn đài bùm toàn miên sức sở rây phiếp. Thoại bằng cung bà ông. Có đôi chìa bà tế khá lạc có cùng bông tay chọp nơi khăn ông rốt rìa tập bạc rốt bọc chùm ngư COVID nô phong. Hồi dân khá nhóm cứ chìa bình đôi bà bò giang vì xe nà. Đại bàn cho mọc thoại bằng cùng bà ông chìa môi khá nìa. Bà mẹ cháu xông bà ông chùi ca bìa chùi thay rẻ xa. Hồi chùi nhẹt ọc tiàng rốt chlong rìa tập bát nô ở tranh bị rìa tập bát phong phong nơi tin ni có đôi chia nơi prate dân khiom ai prate Campuchia đài hơi nâng prate xem tiết phong ơi sông phong bên này đó chun chiết đó tây tiết đài cùng ao cano chết tại nơi miền tiết nơi lời ô con đó phong sông rập pevelia thế ngày ni sông phong prometa chui dân khiom to tới tiết đài. Chịp bị xe tu bằng cung xôm. À tư than ông biêu niêu. Xôm riêng bệnh vị nhiên bò rì sốt. Riêng cung chịu mùi nâng dương khí nhóm. Hơi xôm bóng mê ta. Chui bằng hát bằng riêng đo dương khí nhóm. Xôm bóng chui bao xâm đầy. Hơi dương khí nhóm bàn bà cọp đôi bà cun. Rồi bà phong bóng chịu bò rì bò đài. Bà mê cha đo chịu bệnh. Dương khí nhóm xôm tu ông bò. Đo bóng. Xong bà ông cung chìa mùi nâng dương khí nhóm. Hơi xong bà ông chùi châm rơn. Công lăng ở dương khí nhóm. Cánh tay miên sức đây ông nò. Nơi khăn ông ca thoai bằng cung bà ông. Chìa riêng rồi hốt to tờ nụ phong đài. Tù bà bằng cung xong à rít than. Đòi bưng an nơi khăn ông ông nai. Nơi bà niêm bà ông mà chắc bà Giê-xu Kri. Amen. Một thằng ngày đi à. Khi em kịch thà chia ở cả giang lõ. By the way, xôm chô ruộng hay nâng rì rì ngay
vị thi hay thà tị vía rồi bỏ phong mặt đài em đã cho xoa tay nào tử come over here yeah ok nước chăm cao pi pi bây giờ tận muốn cho xoa kê lang máu chùm riêng vì rương trong dụ chôn đại kê thoai bằng cung võ ấn nơi ai kê hai thà chỉ lực đi muối để cho nè ok you got a need this one, right? Okay. Kê xong chùm riêng chun bần thaym để kê bàn thua ấy khắc cao pi when? Okay. Hello? Hello? Ooh, that's loud. Okay. Chùm riêng su. Yeah, hello. It's me again, Josh. So yeah, we had our little worship night thing. What was it? Last week, Saturday. It's not yesterday, but the week before Saturday. Yeah. So that was like May the 1st, I believe. Yeah, so we had a little worship night. We went to like a park, as you can see in the picture. We like played, well, so first we had like a little time where we like sort of just hanged out. We like ate food. If you can, we didn't take a lot of pictures, so that's kind of my fault. But yeah, we bought like a bunch of pizza. We had like a bunch of food and we ate it. It was like about 25 of us, I think. We had a few people from some other churches, and we had some youth from around the area. I guess like Inland Empire area, we had a bunch of youth from like those churches, and we all came together. So yeah, you can kind of see in the pictures, we're kind of just sitting there, hanging out, eating food, and then later on we had like our little worship thing. So yeah, I don't know, that's kind of what we did. It was pretty good. We had a lot of people. I mean, we had more people than I thought we would have. 25 people is a lot, so I don't know. That's pretty cool, I guess. But is it good, Khmer? Some of them. We had, like, so like I said earlier, we had a bunch of youth from like Cambodian churches. They're from everywhere. So I don't actually know all the churches they came from, but I just know that they were, I think some were from like the Ontario church, and then some were from like Pomona. And then some were from San Bernardino. I don't know where they all came from, but a lot of them were Cambodian youth, and we had another group that came from like a different church. So, yeah. Okay. Is that it? Thank you. Yeah. Appreciate that. Yeah. We'll keep praying for you guys, okay? God bless you. Thank you. Well, you came up with the naughty woman. Tí pi rì gò tí bay bần thay xông dân nạc chạm thà xông ai prea bần tu bóng xông ai xích đầy sân khâm rộng bọc hông prea bàn thua ca nơi khăn nông châm non xa kraoi và tòa pi châm non tí pi tờ bà dân chẳng khơi ca nông ai cạt lãng đài bà và hìa cư chìa Happy Mother's Day again. Rịt tị vía mà đai hơi xôm ở bàn bà cọp đòi bà phô chìa bò rì bò đòi mà đai và dường khi mà nấu nạc khuyên mà đai khi nhóm nấu lái hơi bóng ôn đầy miền bận đài nơi chìa muối không prấn vì bố bê về lìa dưỡng át sơn miền thế bê khá dưỡng bắt bóng bê về lìa đầy dưỡng ai thơ xâm rạp khá nia tư vinh tư mọc bán hơi question rô bọc hông khá nhóm chìa bí xế bất minh này khi ông có từ than mình đang thà khóc rứt trớ khi ông luôn tua từ bệ bà sân chia miên cầm học khóc chung ấy cả nẹ mặt đài mình toàn lìa bị dương tờ nó xông phong ạc tô hồi dương tình ọc nhiệt đài hồi còn lực tức chất đọc bóng phổ ôn đài chia ổ cả giang vi xét hồi dương mình phlịch vì lẽ khẩn nạ vì xe rồi bọc phong mặt đài vì vua mặt đài
hay nâng ở bốc miên lẹ khả nạ khóc nìa. Và mà đai miên rộ biếp xế, ở bốc miên rộ biếp xế. Và bê khla mà đai chư chắp, ở bốc ạt sâu chư đề. Và bì bồ trời chá lòng cắt sọc mục bạc giang. Và nụ chân này dương, dương ọ quân đọc rìa. Mên tên. Bị đám, dương ọn đai miên tê. Vậy thật bị đau nó dân dây bị mập phây từ xàm dập chân năm môn nó. Sọc dân ở đại miền. Và bần tay chia áp phây ai cái sật. Dân ở quân đó bệ. Hãy để chân này hãy dân chân khiếp ca tăng ổn nâng. Đảm bây hãy dân bàn appreciate. Đó mặt đài và hồi thằng ngày đi có khi nhóm trên ở cả đá. Nâng dọc rương niên Esther đại chia sẻ trái ta giang nạ khá lắc đôi chìa mình châm non chương nơi dương nơi khẳng lớ tha sẻ trái đại bệnh mà hạ sạch sọc bệnh hạ rụt tì ta giang mây tơ dương nâng mơ cho mùi khía mình chia về bà màn để khi ông không bằng cách ôi khlấy hơi đám bây ôi miên ạ tên này xong khăn tha ở vậy đến nơi khôn ông bệnh mình tu bỏ ấn cứ xâm khăn hỏi ta dân bàn riêng dàng mấy khá vì ạ tạ trở rực rồi bỏ phong sạch trầy đôi chân này khi ông xôn lược tức chật khi ông xôn lược tức chật tha tố bây chia sạch trầy có bốn tay mình mên miên nây tha bỏ rõ đôi tha ọt miên chùm này nâng riêng vì ca nó mình mên đi cứ dân riêng cho mùi khía nơi khôn ông bệnh bệnh tu đỏ ruột rồi bỏ phong bệnh. Và nơi khôn ông niên Esther chung phục bí khó bầm bấy đó khó đọc bầm bầy hơi xong tù rụt nó kìm lịch lục về chánh và hơi dân mơ từ khi ông xông nôm dân bóng ôn để bà xông chui bà xin chìa mình miên ao lai hơi nâng cơ đặc cảm bị thí dân miên nơi khẳng cao xông chui phong. Và dân trong mơ rương bị xe mùi đai xâm khánh cứ nơi khôn ông bệnh cùng bí Esther nâng miệt bọt cùng bí mùi đai xâm khánh chiên kề đại khi ông chô chật mềm tên cứ nơi khôn ông chung phúc buồn khó đập rằm đó khó đập bằng mùi hơi maybe khó đập bay hay đọc, khó đập buồn dân nâng mơ chìa mùi cái này thả khó đập rằm tha chung phúc buồn thả. Đôi chân ấy Esther có bằng quốc ở kê tư chùm riêng mà đề cài thà. Mà đề cài, by the way, chìa bóng phụ ôn chì đồn mùi. Hơi chìa nhạc đè, chỉnh châm Esther nâng ở thông làng. Bà bí bố Esther nâng quát ở bố mặt ái xa lập ở tờ. Bà hơi miên bê mùi nó kê hơi thà phụ krom xênh thiết kê biệt biên đó hai tháp phụ xa rộng bọc phong dư đà rư có chú vi để trừ kê ni rơ tê trừ khang phụ phơ si nu chập vô tư chỉ chơi hay nâu tí nu đôi chân nè miên ca bạc bọc ní hơi kê rô xùm lập cư bắt đách phụ tiếng côn tiếng chào tè mặt đòn nơi khăn nông bật tê bờ xì tích thế dương nâng mơ thà nơi khôn ông bà tê bờ xì nâng miên bà man khẹt tầng ô miên mà rôi mà phây bùm bơl khẹt tích thế dương nâng mơ bì phàn tì nó chờ mùi kênh khó đọc bùm mùi bà nơi bê đai mà đê cài nhà xa tư rưu gồ bắt đâm ôi kê tư bạp Esther thà do something bì bà rùa khi ông dễ đọc lại nâng cứ chì vứt lẹ nơi khôn ông cửa thân nạ mên tên. Bà hỏi Esther chloi mà vinh thà xôm tư bổ mô bộ xa dư đà để nơi krong su sàn ai bổ chôm khnia tòm ọt ỏi khnhom cùng ai bó đi phốp à vây tiàng dục tiàng thương ngay ọ rô viên bay thương ngay ai khnhom nâng bộ srei bùm ra khnhom ní krau bì Esther ban tờ tu phơ chia bà kẹo mà hai xây rồi bà phong sạch hơi bà
Giang nụ khi nhóm nâng chô từ có sạch đại chìa ca khó chụp bạp. Vì bố nơi xa mai sạch nó cứ nhẹ ớt áo ấy. Đôi tham mà hè xây rồi bọt phong sạch nó. Mình miên sất chô từ có sạch tê lúc ra tê sạch hâu. Ở chỗ tới bàn ai nâng miên sất có sạch bàn. Bà mình chẳng thế cứ có bọt cỏ. Và đôi chân này ca nâng xua thả thơm mệt. Quát ôi kia từ than bầy dục bầy thường ngày. Và chỗ tới có sạch bà khó chúc bạp. Chẳng ai bàn chia lúc này bọc ôn chung ca. Và vì gà ra thân thay vì chỉ vật dường. Bà sân chỉ vật dường thoai bằng cung bà. Bà sân chỉ vật dường ruột nơi tam plơ rồi bọc hóng bà. Bà sân chỉ miên ốc bà xã. Cô ôi dường bàn sầm lân tư ai bà chỉ thông. Hơi túc chất đó bà thả bà nâng ca bìa. Hơi giang nút giang mây tờ. Thả hơi bà khí nhóm trời slap. Có slap tờ cho. Nè. Ô cha mình tên cứ quật lẽ bong đám bây chỗ tờ. Xâm rạp chân chiệt rồi bọc phong quạt. Bà. Thế. Ai mà đề cài dân mơ tờ lọc tờ khó đọc bình. Mình thả ai mà đề cài có bạp ở kê chỗ tờ tu chá lai bạp. Ê Esther cùng ôi kích xa màn thả bà niên nâng ruột chỉ vật. Mà đi cái chiếc bong chiếc đồn muối. Bọn ta đâm tới kề môn nâng ca nó cả làng. Tha cũng hỏi tha bền niên nâng ruột chỉ vật nơi khăn ông đồng nạng sạch. Chia chiêng bộ sạch dù đà ai tiết nụ lại khó đọc buôn tha. Bất ba bền niên nâu nghiêm nơi khăn ông bền liên đi. Nước nâng ca miên sạch đây sẵn cổ. Nâng sạch đây bỏ ở ruột đó bộ dù đà. Bà hai chiếc bi cần lại xên tiết. Bà hai chiếc nẹp xên tiết. Bà xin chiếc niên mình ao bờ. Tại trâu ở chẳng, mà đi cái dây mặt mặt tầm đó. Thà, tại bệnh niên nâng nhiết, vùng rộ bọ bầy đa này bệnh niên nâng trâu vì niệm quỳnh. Hai bỏ hai chìa, bệnh niên bàn tăng là anh khăn ông riêng đi. Bà hai chìa bỏ ông riêng chăm ai bệnh niên là bầy thua ca nâng tế đăng. Bà, đôi chứ nâng dân nâng mơ ca nô chùm mối khăn nế. Vì lẽ khăn nặng, buôn giảng. Khi nhóm rơ dốc chùm nói buôn giảng vì chả rất hai nâng phiếp thay thân nô rộ bó niên Esther đại miên tiếng buôn giảng thay ní dân nâng mọc nì dê chùm môi khỉa. Thả tá giang nà tí môi Esther quát chia sạch trây đai bỏ cóp đòi vị nhiên đại chết tổ tua ca tu miên priên bỏ đầu. Bà sân chi dân mơ nơi khăn ông chùm bú bì khó đắp bàn xâm đại giang đồ chân nét thả. Ai Esther niên mình bàn prap oi nè nà đăng thà krua nâng chùm nua vùng rô bó xâm tô chùm nua vùng rô bó niên chia xa à vầy tê tớ bất ma đề cài bàn ham mình oi niên prap oi kê đăng lời nâng bê đà niên bàn chùm mua chô thư đàm bây oi kê chứa rơ thơ chia prea mà hai xây nô ma đề cài prap thà cùng prap ở sọ thạc luôn cứ chia bụi ông bồ nơi sạc dù đà hơi niêng đập là hốt niêng đập là hốt amazing để hai tha vị nhiên tổ tua phía sau ông đây tha teachable bàn này tha tổ tua đập cục giang tổ bây chia má đấy cái mình men chia ở bụng rồi bọc phong niêng còn tay chia bong chỉ đôn mũi bên tay niêng tổ tua. Tổ tua ca tu miên tổ tua ca hàm pram rồi bọc phóng mà để cái. Hơi khó mà phây dân mơ hua tơ tiết. Nơi khăn ông khó mà phây nụ. Cái ôi bê niên chọp thôi chia mà hè xây hỏi nụ. Niên nơi tại bà căn cần lấy nâng chọp là hốt. Ai Esther niên mình ban prap ôi nè nát đăng. Vì cửa nâng chùm nua vùng rồi bọc luôn tê. Tam bằng quốc rồi bọc mà để cái. Vì bố niêng nơi tệ sạp bằng quốc mà đề cài. Đôi nơi kia đề quốc trình châm nơi lời. Ôi cha bên tên. Lúc là bộp ổn. Chỉ bật dương sập thằng ngày đi. Chỉ bật dương sập thằng ngày đi. Bà sân chìa mơ bi cùng rù. Cùng rù hào tha chết tổ tua ca tu miền. Priên bật đầu. Bế bế lia phạp đổ. Bà chúng ta mà nuôi dưỡng bà sân chị bán cron ba bình tích hai tha chờ rắc dưỡng có plap đổ
Hãy bên đây chỉ rằng dân pháp đồ nó ta nâng miên ở với cả làng. Hãy đi anh để nơi khăn ông lẽ cả nạ rộng bó phong niêng Esther nâng cư quật bỏ căn ca hãy tha tổ tuôn nơi ở với đây Mardukai bóng quốc. It doesn't matter Mardukai quật by the way quật chết nẹ đè chỗ nơi chăm mọt thuyền nơi nâng hãy tha khlong thuyền bởi rí chú quen quật very small bởi sân chìa priếp tư nâng nè Esther nút cứ niêng từ chia propun đại bởi dương về chồng tư bà phân tay niêng khiếp ca nục. Ô cha mình tên hơi ni anh kê hào tha chờ rất rư cô kê hào tha ô hào tha hiệp thay thno rư cô chờ rất lẽ khăn nạ rô bò phong niêng cứ giang vì xe cứ nơ tại khiếp ca nục đó đè ní cứ chia lẽ khăn nạ tìm mùi bà hơi dân nâng mơ vì lẽ khăn nạ tìm bì Esther chia sẻ trái đè miên chất tù liê hơi smót trọng bà hiếp unselfish maybe chất tù liê hơi authentic bạp thập hiếp smót trọng rộ bọc phong niên ta giang mệnh đối chí dân mơ nơi khăn ông chùm bù bì khó đập bì đó khó đập bàm nơi khăn lơ ní miên hơi sạch chúng khó đọc bí bán xâm đại hình thà rí ai tùm niêm bộ xây xây nụ bê đai chùm rạc luôn trời ổ rô viên đọc bí khai. By the way bê đai mà đi cài bình chú niêng ôi tơ chô bê rí chô viên niêng trời chlong cắt phó mát đà sạch trời cổ mông đè trời chô tơ ôi sạch rơ nụ cứ trời nâu ổ rô dạ bê đọc bí khai hơi niêng lẹo bằng niêng thua ca từng ọc nụ bí pro ma đi cài bàn prap oi niêng tờ hơi khiêm kịch thả ọ cha mình tên bí cả lại đi bà dương start bí tầm bông nơi trong chụp bút mua chụp bút bí bọc bọc cua tài rịt rương nâng ọ cha mình tên hơi xua bí chì vật rô bọc phong luôn hơi niêng ní cứ chì ca ọ cha mình tên để niêng lẹo bong cục sọp tiếng ọ đàm bay ở bay cứ rương tại mùi cột niêng chưa chạy tha bà nâng riêng trong phần xâm rạp niêng và hơi ta lọc mọc vinh để cho dân mơ nơi nông khó đọc bí tha tùm niêm tùm lọc bộ sợi sợi nút bế đai chùm rạc luôn trời ổ rô viên đọc bí khai cứ bà mùi khai đòi bình là vinh tế hơi bà mùi khai đòi cương cổ ốp xe anh tiền bạn này thật nông rồi dạ bê mùi chân năm nâng à sẽ trái đại chỗ tư đã chung mua đã bây ỏi kì rơ nâng à ọt miên tiện tôn nâng bộ rộp xe anh kào tiết thì ọt miên sật thì sí hai đây rẽ xa khuôn ỏi bàn xa nâu chung buộc bộ ẩn ní cư chìa rương mùi đai sầm khăn mên tên sầm rắp chỉ vật dương đai chìa nẹ chưa bộ ẩn đai bờ sân chỉ lông nè hơi nâng khi nhóm ờ hao bao sầm rạch chất thật đào tam phong bần thay chung cao nghĩa chuyên phong nghĩa slam phong mơ từ cao ôi phong I don't know bần thay ni chìa lẹ khăn nạc mùi chìa mê riêng giang là ô đây sầm rạch chui đo chỉ vật ở bộ phong dương hơi dương mơ to từ tiết thật đôi chết cao ôi đây kế bàn thua đo niêng chàng nu tam tùm niêm hơi nơi bê na để niêng trời chô tư ai sạch Ahasuero ban mọc đỏ nu niêng ban chô tư ai sạch bếp giang nu kho đọc bảy bà ai cứ ở quay quay để niêng prathna chóng ban nu cô ban bác ôi niêng đói nâng dốc bi mừng ti bộ xây xây tư ai đầm nạ sạch ban đây tha bê để riêng chô tư nu cứ rộp bó hạ vây vây cứ niêng vua ban từng ô đang bay chỗ tới chụp sạch take a look here bà nếu bê khó đọc buồn nếu bê là nghe niêng ban chanh từ hói đo bực lang niêng vơ mọc vĩnh chỗ khăn ông mình tì tì bí rộp bó bộ xây xây nếu cao ông nạch xa ca chìa phânẹ nghe rộp bó sạch đai rẹ xa bộ xây xây nẹ mà niêng nút liên nâng bàn chô bàn này tha bà chô tớ đạch ở trời chất tế cư
tôi đã không tục hơi bà hơi ni ai đã sầm khánh dân mơ được không khó đọc pram tiết thả Esther con Abihail chia mía rộ bó ma để cãi đã ban vô mau trình châm tục chìa con khu lúc ca đo đại niên chô tờ sạch nút niên mình ban xôm ở vây krau pi rộ bó đại hê cãi bố cô ơi niên chô thơ hê cãi sẽ lãnh gọt mình tên bà hê cãi cứ bạc ơi bà này thân nẹ na để riếp chô tờ sạch nút cứ trong vô cương à lăng ca giang mấy của bà này tài niên giang mấy chỉ còn việc chiến nẹ rẽ xa bộ sĩ bàn đồ đòi hơi ô nẹ na đại khơi niền bàn này thà y vân lấy bờ sân chia liệu mà sai mình mạ cái dê mình nó niền mình pra để khi ông mơ khơi cái bị cái lại nâng thà niền mình bàn sâu mà vây krau pi đại ma đại cài hê cài bậc cô lao tê niền châu đòi natural ni cư chia sực đây chủng nưa đỏ ô cha muối bị pro niền đấng bà dương mơ sách rương ní mình toàn ban đi dây bì rương bìa nơi khăn ông ní tiếc vân đại đò chồng cáo dương khơi bì cà nổ bà vân đại chô nà chá rô niên kết tha và bà bọn sắp bà tế cứ ỏi cá nổ bàn cà là bà bọn mình sắp bà hà tế cứ đà sông khê bà khó xong tôi đó khó đọc bàm bà hơi bà nụ lê bàn chô đó khó đọc bà mùi bà ai ế sơ khó chô tư chia mía bà dân an rồi hời chia nẹ có pinh chật bà hỏi ô nẹ na đại khơi niêng có pinh chật nâng niêng mền tên bà bí bố hào tha bằng hai ca natural rồi bà phong khá luôn bần tay nhóm kết thả ô cha mền tên bí ca năng dân mơ tới chùm nói tìm bày thả Esther chia sẻ trây cùng rú để miên hiệp chi chùm nè biết tha win xong này nó cứ nị dây pi rút sầm phò rư co nị dây pi rương muối tiết cứ à tạ chật rất mì diệt rộng bọc hoàng niềng bà nó là dân mơ tới à biết này thà cứ bốc miên tiếng rút sầm bắt miên tiếng mì diệt không cả đa chỗ tư nẹ đại kê mơ khơi nó kê chỗ chật niềng bà mình trâm đại sát đại tê bà hơi dân mơ nơi khổng khó đọc pram thà ai Esther con Abihail chìa mìa rộ bò mà đi cài đại bàn vô mau chỉnh châm túc chìa con khá luôn cá đó bê đại niêng trâu chô tư ai sát đại nút niêng mình bàn số mà vầy cà ư pi rộ bò đại hê cài chìa crom quen rộ bò sát đại chìa nẹ rẽ xa phụ xây xây bạn ơi nụ tê ớt sông lơ bì năng tê ớt tiêm tia vây tầng ớt bà khó đọc bà mùi khó đọc bà mùi kê cơ nôm Esther chô từ thoái sạch Ahasuerus nơi khăn ông bè riêng cho đồng nạ nơi khai tì đọc cư khai bố cư chìa khai bố khăn ông chân nằm tì bùm bớ nơi riêng trùng khó đọc bà mùi thả sạch trùng cô sở lãnh Esther chiêng sạch trây ai tiệt hai niên tổ tua ban bè cùn nâng sạch đây pro pran nơi chùm bùa trung lơ chiêng bùa srei cổ mông tiếng phần màn đòi mà lẹ ban chìa trung bông bẹ mà cột riêng tăng niên ỏi lăng chìa à kẹt mà hai xây chùm nô bộ phân đàm rộ bọt sạch đây bộ phân đàm nô mệnh màn sạch bằng cọp sạch nô bà bà dân mơ tới khăn ông chùm bùa tì mùi bà bạn đi dây bạp dường đời chế chôm nói tí buồn anh mang mang dân khơi bấy giảng hỏi Esther đại bà cóp đòi vị nhiên đại chết tôi tua ca tu miên priền và đảo tí bí cứ niên miên chết tư lế hỏi smó trắng tí bấy cứ miên tiếng chả rất miên tiếng hơi tha mìa diệt rồi bà phong niên còn lo hơi hơi tha chanh bị thoa mà chết máu cứ bài bắt rồi bỏ phong niên cứ thay thân ô đại dương mơ bì nơi khăn ông chấm nói tí bày hay chấm nói tí buồn Esther chia sẻ trái để chết đã luôn tôi tua squal nơi sức ẩm nài và xin chí dương mơ nơi khăn ông khó đọc bầm bấy thả khó đọc bầm bấy ban xâm đại giang đời chân ta rồi sạch trong chút liền bà dương bàn an âm bảnh mình đi ấy
bà hãy call một phây thà ai Esther niêng mình ban prap oi nè na đằng ban khơi chia phổ phun sai thái no ta keep hãy thà away đây mà để cài ham rư có bằng quạp ở niêng phơ niêng mình ban phần lịch chênh lời bà nè chung nua vùng rồi bọc luôn thế tam bằng quạp rồi bọc mà để cài vì phụ niêng nơ tay sạp bằng quạp even lần thân nặng đo cùng phù hơi sạch Ahos ý chung mùa ấy tên Ahasuerus bà quạp cục cron không bật tê bơ xì hơi miên khét đo tư mà rôi bùm một mà rôi mà phê bùm bơ khét bà sân chỉ dương mơ thịt tiệt bà ô cha mên tên bà anh lan thơ chia bà bôn sát đại hơi nơi tại khiếp ca nô ca là nơi không chỉ vật bà anh chỉ nơi cả lại ní khi ông đã tha nơi tại chết đã luôn hơi sqol vì lẽ khả nạn rộng bọc phong để trời đập bằng quạp tam bong chỉ đồn mùi even bong chỉ đồn mùi nơi trăm lòng thuyền trên nhà diêm nế à ta chờ rực rộng bọc phong niềm sẽ đầy thay thân nô vị xe để lẽ cầm băng nơi nông chỉ vật rộng bọc phong niềm ngay nế dân riêng bán buồn giang để xâm khăn hơi là tập hò ti bình chọc ta ở quay tơ Esther chia sẻ trái ban bình chọc dàng là o xâm rạp chia cùng ru nây bà vọt tà sắc đo mà nốt chiệt dân mơ nơi nông chung phúc bầm buôn kho xàm sập thà bà chung phúc bầm buôn kho xàm sập ta miên ấy cả làng bà chung phúc bầm buôn kho xàm sập bà nơi tin đi thà lúc có nhớ xâm bột từ bộ sạc cầu bị bê ngặt ở hơi khó măng sạc trừ rộng bộ bộ sạc dụ đá sạc ở hơi nì, ta miên ở vầy cả làng tiết kiếm kích thả ở cha mình tên bộ sạc dụ đá tiếng ô để nâu khăn ông à na khai tiếng mở rôi mở phây bùm bờ nây nà cô rộng bộ à ha sử rù miên tiếng bịa sở cút sở cùng amazing bịa sở cút sở cùng nâng bịa đò tiên trăng bật phòng thơ chia bộ phân sát đạch hơi chân nhạc khám ăn sát trâu đai sầm lập đai phong sầm lập bụi niên bạn này thả chỉ vật rồi bỏ phòng niên mình cài bài tế hơi ni ai mong ồn thêm trong chùm riêng chùn it doesn't matter lúc nè hơi nâng khiom dương chìa con bria dương smirk nìa hơi chẳng ở dương khiếp thà à vây đầy dương chìa con bè nô trời khom ọt thmốt trời khom bẩn tiếp khluôn trời tờ tua skoal nơi à vây đầy dương chìa lẹ khả nạ rồi bọc phong con bè hơi xua tha bịa sạc cốt sạc công nâng không ai dương tha mịch phía xa ông lê ban prap dương tha nè kho sàm sập tha số mô rê khải send letters to all the Jews in the 127 provinces of King Caesar's kingdom. He told the people that the festival should bring peace and make people trust each other. Wow! Bring peace. Ham tung bua sa yudata. Aoi! Yang mai! Biết tha sở cốt sở công lắm. Cứ miên lẹ cùng băng muối tiết hai ta son tệ hiệp. Nè, chốt tấm o. Lời nào bọc ồn. Biết tha sở cốt sở công. Miên nây tha sở vật tệ hiệp. Miên nây tha son tệ hiệp. Hay biết tha son tệ hiệp. Miên nây tha chết sở lãnh rộp an khả nê tử vinh tử màu. Biết tha sân tệ phiệp miên nây tha ọt miên sừng kriêng. Biết tha sân tệ phiệp miên nây tha chế cổ rục nia tờ vinh tờ màu. See? That is the way it is.
Pì pro dương chỉ bụi prea, it doesn't matter, bụi na có đòi. Nè, đại sâm khăn, đại sâm khăn, no more bụi chùm bằng. Hãy ấy tế, sức đây chùm bằng, nôm ôi cao sức đây hân vị nìa. Sức đây hân vị nìa, nôm ôi cao cả bài bạc prot pra. Sức đây prot pra, nôm ôi ca chúc chết đập nìa từ vinh từ màu. Sân kriêng, đòi sạp hiệp mùi, chân nén hơi nâng sầm ọp. Hơi nâng chuyện này. Christian dương. We need no more, please. Hãy ấy. Dương mơ tới nông tích tiệt sân. Dương khơi nơi phèn tì nì. Bà dương khơi nơi rồng vông thông nâng cư. Bị đàm nâng tăng ba bì lon tăng. Y rạ y rong mình toàn miền tì. Khét tiếng mà rôi bà phây bòm bờ. Kì hào thà The Persian Empire. Hơi à khiêu ní cứ Persian Gulf. Bà này thà trọ chung sầm một Persi nù. Sầm ngay nâu tà chú lô khí nè gà lấy nâng. Vì bố à phần nâng kì đất trọ chênh trọ nè. Bên chênh châu tam à phần chẳng yết nù ai nù. À phần chọ nâng. Bà hơi bà tế ế xíp nâng kô nơi krau mà đây mình toàn miệt tê. Hơi ra ra rong cứ nơi khẳng lờ. Bà nè, bà dân mơ hà có hòm lý bàn chữ bà. Cứ phèn tì chùm non nơi cái hai tha chạc cơ phục bơ xì. Bà dân miền cơ bì thâm mây rồi bà phong dân mạp dân miền. Bà bì cơ lại nâng. Bà hơi nè, bà dân mơ bì phèn tì sắp ngay nè. Ra rong cứ nơi khẳng lờ hai tha chọ chung sầm một. Persi nâng anh, hay Iraq, hay Saudi, Arab nâng cứ nơi khẳng khổm, hay Turkey, hay Syria cứ nơi khẳng lơ, cháu nâng tên, thông ở cha nâng tên. Hay dân chăng mơ mù là hẹt để khi ông bằng hành phản tí nè. Hay đây tí. Dân ta lọc màu bình, dân mơ nơi khẳng khó, chung phúc đọc khó bì, nơi khổng niêng Esther tha. Rì ai ô thang cách ca này bè chê sda nâng ất rớt rô bọt trung nhị bì sdạch. Prôm thang rương sọp cổ bì sạ dù rô bọt ma đề cài đai chì sdạch bàn tăng lộ lao thân nạ nà. Núc sốt tại bàn cọt tục khổng siêu phơ rô bạc sạc bụi bùng sdạch rô bọt bụi sdạch sạ mê đi nâng sạ bơ si hai khó bày tiết tha. Thế bất ma đề cài chia sát Giuđa, lúc chia nẹ bần tọp nâng sạch Ahasuerus đại trút lơ, đại trút lơ khai tiếng mà rôi mà phây bổng bẩl. Và giang nà, prom tiếng miên phụ bóng ôn lộng giang sẵn thức rộng an phòng, đòi lúc rộng tay xích đây là ồ. Đó xa rộ bọc luôn. Hơi nị dây chìa biếc sổ cút sổ cung đó chiệt phong. Nhưng hơi miên biếc sổ cút sổ cung đó tiệt. Sổ cút sổ cung bàn này tha sốc sàng. Sổ cút sổ cung bàn này tha xoắn tế phiền. Lâu nè bóng ổn. Chân chiệt dương tràn nà. Mình toàn bàn tử tùa chưa bóng nà lòi tế. Hơi cùng ru đại lọ o bằng phốt nô. Cứ chìa phiếp sở cút sở cung rộ bọ phong nẹ chưa bọ ẵng. Tớp ai nâng khai tớ chìa nẹ miên cùng ru lọ o. Bà, hơi khi nhóm mình phlịch tê. Thế ngày nê, khi nhóm chưa chạy tha. Sở trây, thì sao ông lấy tha miên uniqueness. Hơi tha miên lẹ khả nạ bì xe mùi. Chia nẹ bằng hành. Hai có chia nẹ đại bằng cát. Ở miên con pro con srei nâu bình bị phục lộp tàng mù. Sật trây ni anh. Cứ chia sật trây đại tổ tua phía rạ kịch. Chuối đó con dương tàng ốc nìa. Đang bay à vầy. Đang bay
chun chiet say say tiet rư co chun chiet dương đai mình toàn ban squal pre nơ lai thơ mạch tơ lâu nay hay nâng khiom chia bùa chân nông rô bò phong pre yam sông chùm riệp chun tha bà sân chia miên ca vây ca làng sit down. We have to talk. Why we doing this? Why we saying this? Why we walk this way? Why we walk that way? Why we talk that way? Why we talk this way? Had a đam bay vậy. Đam bay nó cố prea. Đam bay phần niêm prea. Này. Hơi. Reason đại khiêm chùm riêng chùm nơi tì nì. Biết sở cốt sở cốt mùi mặt nì. Để ai cắt làng bàn. Cứ chắp đàm bì. À tạ chả rực. Cứ chắp đàm bì mìa diệt. Sẽ đầy thay thân nô. Rồi bỏ phong Esther. Amen. Tiếng buôn chùm nói nì ai. Để ai khai tơ chia phiếp lọ vì xe. Hơi chùm nói cõi bằng phật nâng cư chìa phiếp, cư chìa biệt sổ cút sổ cung, rô bó phong bằng nô nô anh. Nê, đây là sống khăn bằng phật, sống rạp chì vứt dương, đây chỉ nẹ chưa bóng nô. Ta thua mấy tơ, đang bây ai cả nâng cả làng. Ông vô bóng, xôm bè vị nhiên thế ngay nê. Xôm bóng đâm phiếp sổ cút sổ cung nơi khăn nông chất. Chuẩn chiệt dương cực tí cần lạy. We cannot afford for fighting, for killing each other. We don't want it. Is there any way we have to talk? Đam bay away. Đam bay the co-prayer. Đam bay bình niêm prayer. Đam bay đâm nâng là o. Cua ở dương chạp đàm sông phong tạc ọc nìa. Sông bria vì nhiên bò rì sật. Đâm nơi phiếp sở cốt sở cung. Hãy bốc nâng lẹ khả nạ tiếng buôn giang. Cứ chia sức đầy thay thân ô nâng ạ tạ trở rực rộng bọc phong niên Esther. Sông dương chơi ngược chỗ lắm. Dương nâng ạ tư than mình chọc. Và sông phong phí chùi dương. Ở dương bàn bà cọp đòi bà cun. Tí này. Mà đoàn tiền. Bà bàn bà tiền phô ở bùi chân nông dương nơi tí này. Miên cả lãnh. Đại xóm rôm đại dương ách thoái bằng cung bà ông bàn. Đại dương ách chốc trâm nâng tê. Dương sông thang tiết. Dương sông ôi miên sẽ đây sẽ cốt sẽ cùng nô. Sông bóng đâm bùi sẽ cốt sẽ cùng nô nơi khốn nông chất dương. Hơi sông ôi chỉ vật bọc phong dương. Bạn chưa bạn túc chất tiền sông đôi chỉ niên Esther. No matter bóng lead. Wherever bóng lead. Tôi bây giờ trâu rong trăm mà chân năm. Rưu cổ bì chân năm. Lôi chỉ nơi khốn nông vang sẽ đánh nó. Cứ trở thành tôi tuôn ca nó. Đòi phiếp sổ cốt sổ cung. That's amazing. Nên chỉ mê riêng xâm rạp lúc này. Hãy đừng khiêm lại tất cả đi. Và đại dương trở riêng cho mỗi khi. Hãy đây. Vì bố miên bổ lưng chỉ tràn tiết. Đại là mình toàn bàn sẵn cốt nở lời. Miên bổ lưng tràn tiết. Đại mình toàn ban tổ tua bệnh niêm rồi bỏ phong bệnh Giê-xu Christ nở lời. Nè, đại sống thật. Ông cha ơi, xôn bọn chùi bệnh đồ. Ở dương khi nhóm bàn bình đòi phiếp sở cốt sở cung. Nơi khăn ông chí vật nẹ chưa từng ọc nì nơi tì nì. Có đôi chia nơi bọn ôn đại công phong tại thoái bọn cung. Chung khăn nì. Nơi tam online cái đây, nơi sọc na cái đây. Xôm ai phiếp đó ổ cha nê. Ở dương khi ông miên cực cực nê. Dương trời ca.
sick day tang ono. Tang net đất norm, tang crew tom, crew toy, crop teak and lime. So my young kyom chep and tear clone. So my young kyom chest up, prep and tool pong. So my young kyom chet twer tam. Carb and copper of pong pong chia chim. No chun chit young kyom chitran tiệc nâng tờ tua chua pong die. Xong ông chui ở dưỡng bàn thua chiếc cùng rù đội niêng Esther đài. Hay xong ông bật tiên bà bò đọ bò bò ôn dưỡng cực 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 nền nơi tì ni. Cực tiên cực cực xa. Ni mùi ở bàn bà cóp đói bà bò nâng bà cun. Rồi bò phong bà chiếc bò rì bò. Xong ông chui nhê chùm ngư Covid chanh bì. Bùa chùn nông rồi bò phong bà ông. Tiên nơi bà thê Campuchia tiên nơi tì ni. Tiếng nơi tì na tiệt sinh tiệt bỏ người. Ở dương bàn tục chất đau bỏ ông. Ở dương bàn chế ca biệt luôn. Ở dương bàn chế rẻ xa chỉ vứt. Ở bàn xa đôi chiến niên Esther đại bổng rồng. Chỗ tơ chuộc nâng sẽ đạch nụ phòng. Bỏ người cùng tù bông công xôm. Ô bà con đo bỏ ông na. Nơi cục ca tiếng ô tù bà bông công xôm a đi than. Thoại bọn bộ ôn dương cực nơi cực đi cân lành. Tiếng tin nị đài. Đã nơi không bởi hoa. Đỏ miên bởi chê sát đà rộ bọ phong bọn. Đói sân khâm đòi tục chất. Đòi nơi bởi niêm rõ mà chắc. Bởi Giê-xu Kri. Amen. Bà, xong bọn bàn bởi tiên bà bò. Bà. Bà, chuyên bộ chăm xong ọ cun nô lô cử. Đà bàn nô mực nè bàm tù lô bọ phong bọn. Cứ chia chùm này là hai kháng vĩ nhiên xâm ra bởi rộng bọc bóng trúng. Trúng ngồi tỏa tự tiết. Xô mà dưỡng bàn xoá cung đó nè xây chê và ná. Đại quân đừng là một chuyện chùm riêng bị xét thoại đó trúng. Xô chơi như vậy. Chịp xua đó ổn lộp. Lộp xa rây tặng ổn kênh hay. Nhâm chân lì dây ta Happy Mother Day. Nhâm xa xong phong bà tiên phô đó mà đài mà đài. Hay nhâm đài nhâm mà đài. Con bong yam nung sasa nam kang bong bì sĩ kể đây sẽ lạnh được bong mặt đai tơ con nung kha sạp mong kuo chan bát bì roi chất sắp bì chan chan con bong con mẹ hùng mặt đai chăm prong chăm sạp bông nén ra prop, prap rương sạch đầy, con meng mặt đai, cho prong đập, bông nén nâng rop, prap rương sạch đầy. Rõ lãng này bệnh đón lô cây tuồng bay kê bóng bóng trông có đai hà ơn ơi tuồng bay kê bóng bong trong có đai rùa krum kni ban thơ ba hai quang đó ra mình đó sẽ rây rùa krum ban thơ ba hai quang đó ra mình đó sẽ rây lo nấy bề sông hai xóm ngay kề quăng sắp bay bài ngay pi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ngài bị bệnh, ông sẵn chuông tua tên kia si phắc nhiều nhà lên là bài đen đăng ăn sẵn chuông tua tên kia si phắc nhiều nhà lên là bài đen đăng phút phố chọc lon lô bao prang uất khuôn khăng nang lênh prang son chăng hà ơn ơi uất khuôn khăng nang lênh prang son chăng ព្រះដូច្នេះព្រះបិតាចន្ទព្រះយេស៊ូវបត្រាព្រះអង្គព្រះដូច្នេះព្រះបិតាចន្ទព្រះ ហើយធ្វើអ្វីៗតាមត្រង់បងគប់អរគុណអរគុណព្រះអង្គបាទហើយសូមថ្វាយស្រីអរដល់ព្រះអង្គហើយបន្តទៅទៀតសូមអញ្ជើញអ្នកស្រីសុជាតាឡើងមកទីឋានបាទសម្រាប់ដង្វាយជម្រាបសួរបងប្អូនអរគុណនាទីនេះនឹងនៅតាមគេហដ្ឋានផងដែរនិយាយនឹងពិធីថ្វាយដង្វាយដល់ព្រះអង្គអរព្រះវរបិតាទ្វីបត្រាព្រះមានព្រះសត្វទូគង្គអរគុណអរព្រះគុណសម្រាប់ពេលវេលានេះ ព្រះអង្គដឹកចាំឲ្យទូគង្គអរគុណមានឱកាសបានថ្វាយបង្គំព្រះអង្គថ្ងៃបរិសុទ្ធព្រះអង្គអរគុណអរគុណរកស៊ីធ្វើការចិញ្ចឹមជីវិតប្រមួយថ្ងៃហើយថ្ងៃទី7ថ្វាយបង្គំត្រង់ព្រះអង្គឲ្យទូគង្គអរគុណមានរង្វាន់ស្ម័គ្រចិត្តថ្វាយត្រង់ដើម្បីដល់ពុទ្ធមួយថ្វាយសន្យាថ្វាយប្រចាំសប្តាហ៍ផងដែរសូមត្រង់ទទួលយករង្វាន់នេះចាត់ចែងតាមដំណងព្រះហឫទ័យព្រះអង្គសូមរង្វាន់នេះជាប្រភពនៃព្រះពរនាំសេចក្តីស
sức đây sân rùa cả tăng đã tìm nụp ông cha hai tụng cùng ông nia xong ông đã tua cho bay đấy cái con thay đã sức thiên ông nò mọc đài hay xong trung tiên phô mong ông ông nia mình mọc bó mẹ ca nghe thơ chân châm chỉ vật rụp rụp nia ông cha hai tụng cùng xong tua tiên xong ô bà con thì xong thay đồng bay ông đi không bình niêm ông cha đã miệng để chôn rùa ư ông cha về dê sư kri เปรียบโอเปรียบโอเปรียบเนียมตรงโบริสม
ទូមគុំបន្តិចទៀតនេះនឹងមានមហាដើម្បីស្រស់ស្រោបក្នុងការប្រកបគ្នាជាគ្រួសារតែមួយក្នុងព្រះគ្រីស្ទសូមព្រះអង្គចម្រើនព្រះពរដល់ដៃដែលបានរៀបចំមហូបអាហារនេះផងដែរហើយសូមព្រះអង្គសម្អាតមហូបអាហារនេះឲ្យបានស្អាតសូមព្រះអង្គប្រោះយើងខ្ញុំឲ្យបានជាដោយសាសនាជួងរបស់ព្រះទ្រង់ហើយសូមមកយើងខ្ញុំបានសុខសាន្តនៅជាមួយនឹងទ្រង់ទូមគុំក៏សូមព្រះអង្គទ្រង់ការពារលំនៅយើងខ្ញុំដែលនៅពេលយើងបែកគ្នាទៅសូមមកយើ